Tallimanngorneq unnuppat maanna aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angallatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat maanna vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. Tallimanngorneq unnuppat maanna toqqaannartumik Nuiffimiit KNR TV-kkut aallartippoq. Sinerissami isiginnaartusi maanilu pulaartusi, isiginnaarluarisi. Uagut kalaallit pinngortitarsuatta qanoq atorluarnissaa nalunngilluassarparput allaat silanngoriaalersinnaasarluta. Meeraalluni aamma pinngussagut erligivallaarlugu ilaannikkut nakkaleraangat malittoorsinnaasarpagut. Imarmiutaanani nunamiutaalluni qinngusersaaraanni immamut malliortorlu takusinnaallugu ilaanni immaqa sooq merianngoqqajaanermut kinguneqarsinnaavoq. Aputilimmiuusugut aasaq ilaanni qatsullugu utaqqikatassinnaasarpugut. Nalinginnaasumik suliffitsinni takuneq ajukkagut takugaangatsigit tassanngaannartumik tupassutigisinnaasarpagut. Ilaannikkut aamma pikkoriffeqartarpugut ilimananngeqqeqqeqqinnaartunik. Mobiilisi piareerlugit tassa taakkuupput unnummut videot arfinillit unammisitassagutta takulaartigit. Video siulleq. Video aappaat. Maataanna, Alitina. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Maannguaq qaalaarnit. Uunga. Video arfernat. Tassa tamakku video unammisinneqartut, ilissi aamma pulaartugut SMS-ersinnaatitaavusi 1717-imut mobiilisi tigoriarlugit aallartinniaritsi. Taanna ataaseq SMS-erneq unissooq, SMS-erneq ataaseq 3 koruuneqarpoq, inullu ataaseq qulingiluariarluni SMS-ersinnaatitaavoq. Ilumoorputit bamsik. SMS-eq tamaasa tigusarpagut, taamaattumik qaa SMS-ertarnerat Maaluk oqarneratut pissutigalugu unnummut SMS-ersimasut akornanni makitsigutta aana pinnatassaq takuneqarsinnaavoq iPhone 6 16 gigabyte-imik annertussusilik. Taavalu filmilianik toqqarneqarnerpaasimasoq tassa ilissi aalajangigassarsi toqqarneqarnerpaap aana pinnatassaa iPad Air 2, taanna aamma 16 gigabyte-imik annertussuseqarpoq. Uu, kikkummit eqqussavai. Takoqqilaariartigu taakkua eqqorneqarsinnaasut. Tallimanngornerit tamaasa aallakaatitsinitsinni video nuannarinerpaasat 1717-imut allallutit toqqarsinnaavat. Unnullu taanna makitsisassaagut, makitassaasussaarlu iPhone 6 16 gigabyte. Videomik illit nassiussisimaguit unnullu taanna toqqarneqarnerpaasimalluni taava pinnatassaarputit iPad Air 2 16 gigabyte-imik annertussusilik. Taava illarnartumik illit nassiussoorusukkuit uunga nassiussisinnaavutit. Aamma Facebookimi qupperneqarpugut, tallimanngorneq unnuppaat maani. Aamma tassunga nassiussisinnaavutit. Soorunami aamma allanik pinnatassaqarumaarput. Vianinngaanniit angalanissamut 20.000 kroner nalinganut tassa arlaata una pissarsiarisussaavaa. Unnummut videoni taanaarnerpaaq tassaavoq nummer 4. Ajugaassaguit nammineq aalajangissavat sumut angalassanerlutit. Kikkummi taava sumummita angalassaqaat, qaa videonik nassiussisarniaritsi, imaassinnaavoq illit ajugaasutit. Tassa video nassiunneqarsimasut ingerlaqqeqattaartut novembarip naappat paasisussaavarput kina ajugaassanersoq. Ila. Pissanganaq. Ila. Utaqqinissinni tassa SMS-eqattaarnissinni massakkut aliikkusersorneqalaassuugut. Tamatumuunakkut nunarsuarmi angalasut nipilersortartut Nivi Nielsen nipilersoqatigisartakkanilu atussavaat Still the Same. Takanna. If I didn't know any better, I would have said that we're still the same. If I hadn't learned a thing or two down the line, I would have fooled myself to think that we're still the same. When you could only leave me alone, when I was already asleep. And it would be just like it used to be. It used to be, it used to be. And I almost went under when I saw you were afraid. Qujanarujussuaq, nuanneraluaannarput. Videot qujanartut aamma katiterlugit takutitassiaasarpagut. Taakku unammisarneqanngikkaluarlutik aamma nuannertarmata atagu takulaartigu. Ukuninnga ukioqarpit? Uku. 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 Oo. Suna? Anu? Takulaariaruk. Bye bye Nuanneraluaannarput, qujanarluinnarput. Massakkut. Pulaartoqarpugut immaqa uagut anillapallaannarutta. Suu, soorlausi, mali. Ilumoorunnaarpugut. Aap. Tassa unnuk patsimi uunutaat. Hej. Naa, tamani nuatiski i festi, qanormaa festivatsiugikkuni festi. Nordisk efterfest. Hej, ba. Tassa fjernsyni takularlugu radiokkullu ippassarlunaak. Maani unnuk utoqqartaqanngilaq ataasinnguamilluunniit. Ila, inna. Naak. Utoqqartaqaramik, utoqqartaqaramik. Taakku Uummannguanga. Uummannguarnanga. Qatanngutigilaanngilarmami. Qatanngutigiippugut. Takuuk. Ataatat. Ataatat. Takusinnaanngilara uppernarsarput TDNA-niusartuarmi pisinngikkumma taamarluinnaq taanna aallartereernikuuara TDNA. Qatanngutiginerikkit. Qanormi taama uanga anaanagama. Qatanngutigiippugut. Anaanagama tuttuuvoq ilaa. Uanga anaanaga muslimiuvoq. Ataatarput una saajuusarsuarnik atortunik mamarinnittoq. Qaanipaarsaaq. Kisiannimi ajunngilaq. Taakku tassa immannguaq. Aa? Immaanngilanga. DNA uppernarsilaarlugu tassa taanna DNA tassaavoq. Aammik uppernarsaat uanga, ila ataataga uanga. Aap. Qatanngutigilerlugu una orpa. Taamanna toqquttaarnanga. Qanormi illarnanngilaq. Qanoq kanngunartiga. Sui. Sui. Kukkuvutit aappaanut angutitaqarnersunik ukua. Ja, takusaarpit? Atu takulaarsaam? Naamik anguteqanngilaq, aat. Takoriak anguteqanngilaq. Ingaanngitsaapinga. Aa! Ee! Aajinga! Takoreerpiuk? Ala! Uu, issoraarsu taakku. Atukoorpasitsigisutit taamanna qiviarneqarunnanngilatit. Atukku isuko. Tamaani illit kanngusaariunnaarniarit. Uangaana nordiskерtunga, nordisk, nordisk, nordisk festival. Festivalsi? Idiot. Qasuna taamaattumik qatanngutissamaatseqarluni. Qatanngutissamaat. Uummaanga, utertittagaanngilanga. Ai, skuffitigut una assigiivinnartugut allamik naamik utoqqarpassuit skuffini ulikkaarput. Uagummi skuffigut allaanerupput. Assigiinngingajapput tassa naamaqaaq. Inga malersorunnaarnianga sipoorliisikku aqquteralunga, kanngusaavindaavillugu. Ataataga massakkut peqqusileqqigaarami fjernsynissaarluni. Illit sipoorliisiarsussuarmi malersoramma. Nillianammi. Imanna oqalulaarluta. Soorunalimiuna tusilaarpassuit ila imminut qoqiinnaq, qoqiinnaq, qoqiinnaq. Tassami aamma tusartaateqarluni ajornaqaaq taamani utoqqalinikkulli. Naamik oqarusunnanngitsorusuuvoq tusartaateqarluni. Ai, uanga tassa ila utoqqarusunnginnersuarmi illit utoqqalipallaannariarlugu utoqqarusunngilanga. Soorunami forandringertigit kipillugit maala uillutit. Guitari. Minusukkusoqinnguimmi plastik-operationi. Pipereerpakka. Barbie-dukkitut isikkoqalerlutit. Qanormi taama utoqqaq Barbie-dukkitut isikkoqarunnaarput? Ajornavianngilaq. Qasusuulaartarputit una? Ilagitillutit. Qakanngusaarunnaarni. Allaanni ajuami kipperluni sakkortunnganut. Uanga taamaattoq nappaateqarpunga KNK. Qanorooq? Kanattoornermi nuannarisallit kattuffiit. Naamerluinnaq uanga kanattoorneq saniisaqanngilanga tassa KNK isumaqarpoq. Kateqattaartartut nappaataat. Katimani, ila. Katimani? Maasimi tassa qapaasima, immaqa fobi aat. Nej. Mani. Mani. KNK. KNK. Yes, my. Kanattoortartut. Tassa uanga nappaatiga my sygdom. Nuannariinnarlugu. My sygdom, my sygdom. Kattussisarfiat. Qa ajortisaarunnaarnianngilaq. Ajunngilaq. Allamilluunniit oqaasissaqanngilanga. Uagut aamma videonut naammassitsinni ingerlagami. Qujan. Unnummut qujanaq. Torrakkaluaqaasi. Ajugaavoq unammisuni. Kiana videonut nassiussiniarisi. Taatari tusarpaa qamani umikkaalaaqartoq. iPad-eq. Qaqorsaani umilim taqqamani tusarpunga qamani angutilik. Tamakkua tusassiaatiginni. Uanga ataatarinngilara suli. Ataatama suli qarsunnginnami nujai. Taqqaa taqqama. Qujanaq Tarisiakkut qujavugut. Nuanneraluaannarput. Kimmi tassa. Maanga Tallimanngorneq unnuppaat maani aallartinnginnerani pilersaarusiortuaannarpugut oqaasissagit allattorlugit, ilaa Kimmi. Ilumut. Unnuk manna nalusarluinnannik pisoqalerami. Kimmip naluaasoqalernersi massakkut kisianni tupatsilaarniaritsigit tamatta. Takulaariartigu Kimmip takusassaa. Videomik illit misissuisimaguit unnullu taanna toqqarneqarnerpaasimalluni. Taava aamma illit pinnattassaqarputit iPad Air 2 16 gigabyte-imik annertussusilik. Taava aamma illit videomik nassitsiniaruk aamma uunga nassitsisinnaavatit. Aamma Facebookimi qupperneqarpugut tallimanngorneq unnuppaat maani. Atia, nalunngilara. Kimmi, tassa taanna, Kimmip naluaa una videomi nassiussisoqarsimasoq, taamaammat Kimmi tupatsilaarparput taamaalilluta. Torrak, qujanarlu nassiussisumut. Tassa nuanneq. Ilisariviuk kinaanersoq? Tassa Ilulissani atuartitaanikuusama ilaat, Emili, qujanaq taamaattumik nassiussisumik, nuannaaqaanga torrak. Aana kiagummeqqaarama. Immaqa qiangajapput. Nuannaarnermut tupeqqaarama. Emili, qujanarsuaq. Nå, qiassanngikallarputit. Ilumut. Nunarsuatsinni aamma qujasaarisut-nik ulikkaartarpoq. Taamaattumik tamaasa isiginnaariarlutigit, katersoriarlutigit ataatsimut takutitassiaasarpagut. Atagu takulaariartigit. Careful, guys, watch your step. Big round of applause for it, ladies and gentlemen. Let's bring it out. Careful with that cake. Whoa! Hey. Okay, everybody, calm down. Connected with God, emulating the divine Holy Trinity. I got it! 250 quid. The rings, please. Oh, God! No! Tallimanngornerit tamaasa Glenn Møllerip ikinngussuatalu Poul Berthelsenip aliikkusersortarpaatigut, kingullermi immaqa susoqartoq? Tassa kingullermi aasiit Glennip aliikkusersulaappaatigut, uanga taanna eqqaamanngitsuulaarpara aasiit tupaqqalaarnermut, suu tupaqqavunga. Ilaa aana sauppunga taamanna takussaannginnermut. Kimmikkaaqassaarnikut takoqqammerpoq. Nå. Massakkut takulaariartigu Glennip silarsuaani susoqalernersoq. Takulerparsi massakkoqqinna, massakkut takulerparsi. Qa, tuavi? Tassalumi Siarnut paata aallakaatillugu aallartipparput. Siarnut, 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 paata. Tassalumi massakkut Kaali Qaqortuminngaanniit oqalupparput. Kaali ilumoorpa? Hallo? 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 Yes, Qaqortoq qanoq ippa? Aap, suu. Sulimi qernertinngilaa. Ja, suli qaqortorujussuuvoq. Sooruna sianerpit? Nipera inunnut tusaaqqunummut. Aa, immaqa uffa erinarsorfigisinnaagitsigu aana. Aap, tassami. Tasuna. Massakkullu Pauliina Nuumminngaanniit oqalupparput. Pauliina ilumoorpa? Pauliina. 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 Mobilitiulaarsinnaaviuk? Aa, utoqqatserpunga fjernsyn, fjernbetjeningia atorlugu oqaluutileraluarakkit. Aa, ai, yes. Sooruna sianerpit? Naamik, inequgisaraanni titartarujooriit unnuk innaraangama isiginnaarnerunissagakku. Kina titartarpiuk? Pauli. Aa, qujanartoq uanga titartarsimannginnama. Massakkullu Afghanistaniminngaanniit oqalussavarput Muhammad bin Johnson, ilumoorpa? Allahu Akbar! Aa, immaqa taamaassimappat paasinnaanngikkutta immitsinnut immaqami erninik kissaatigisat tusalaaginnartigu ilaa. Suna kissaatigaajuk? Saku, tu, mungi, sara, rich! Aha, massakkullu sakkutuunngisaanneri tusarnaassuarput. Qasunnga illilli? Qanoq aamma iserniarit? Naamik, niaqorlukkama. Qa, isai? Massakkullu oqalussassarput kingullermik Hans Berthelsen Nuumminngaanniit, ilumoorpa? Naamik, Pauli una. Arra. Illit qanoq oqaasissaqarpit? Naamik, oqaasissaqanngilanga. Ja, qujanarsuaq tusarnaarsinnaagassi, tullissaani Siarnut paata aallakaatinneqalerpat tusarnaarniarisi, qujanarsuaq. Siarnut, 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 paata. Aluu, aluu, Siarnut paata. Aluu, kinaana oqalukkiga? Tassa Kimmi tallimanngorneq unnuppat maannamik. Inuugujuunngilagut, tallimanngorneq unnuppat maanna ingerlavoq. Videonik unammisitsivugut, Kimmi. Aap. 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi. Tanneq ataasinnguliivippoq, tassa suli 5 minutsit. 5 minutsit periarfissarivarsi, imaassinnaavoq illit isiginnaartutit, iPhone 6-innattutit, qassit gigabyte-imua? 16 gigabyte-imik annertussusilimmi. Qaa, SMS-eqattaarpallaraatsi. Taava imaassinnaasoq ilissi, ilissilu pulaartut makitaariasaartusi. Sulilu nalorniguit Facebookitsinnut iserlutit videot toqqagassat takusinnaavatit. Taamaattumik piffissaq ingerlalertornerani toqqagassarnik eqqarsapallaarniaruk. Kimmi, massakkunni suna takusussanngoripput? Hej. Nå. Takoriartigu. Takoriartigu. Video siulleq. Video aappaat. Maataanna, Alitina. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Maannguaq, qaalaarnit. Uunga. Video arfernat. Tassalu video unammisut, unammersuartut takoqqammerpasi. Qulaani allaqqavoq 1771, taanna kukkuvoq, tassa 1717-imut SMS-ertassuusi. 1771-imuunngitsoq kisianni 1717-imut. Kimmi, massakkummaanna susoqalersoq? Puigorpiungaasiit, aatsaannguaq kukkugavit uanga imaappunga. Heija! Uanga. Heijaaruloorlu. Heijaakuloorlu. Heija. Takulaariartigu. Heija. Ila eqqumiik issarneq ingerlaarusaaginnavittartoq. Issarnerit qanoq isumaqarami? Taanna nalunaaqutavit tik, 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 tik. No, no. Ukioq qassit kalaaliugaluarpit? Qaa, illimmi suna uninngaannaavilluni ingerlaaginnarput? Asuki, oqarnerit? Nalunaartoq. Taamani suna atorfissaqartileraangatsigut angittarparput. Kissa. Taavami suna iluatigut masassinnaava, kisianni silataatigut masatseraangami sequmittartoq. Qaa, oqarnerit? Qaa, ila. Aqagu eqqarsaatiginiarsiuk. Takuss. Illit akissussaaneq nalunngilisiuk? Tassagooq iluatungaa masassinnaasoq, qanorooq, masassinnaasoq ingerlaaginnaavissoq arlaat Paasivaa suna pineqarnersoq? Iluatigut masalluni ajorneq ajorpoq, kisianni silataatigut masatserutsigu ajortissaaq. Sunaana ilissi eqqaarsinnaavisiuk? Qaa? Arlaat isumassarseriasaaruni oqaannassooq. Ha? Naa, uanga naluk. Mobiiliunngilaq aamma uanga nalunngilaq, arlaat eqqoriarusunngilaq. Iluani masattoq, masalluni ingerlaarsinnaavoq ajoqutaarnani. Taava kisianni silataatigut. Nipituumik. Errorsivik, tassa pulaartorput, eqqorpaa. Tannerlu ataasinngormat SMS-ersinnaaneq unippoq. Taamaalilluta makitsisussaavugut. Utaqqiisaa makitsinissat tungaanut kinamit iPhone sassinnalerpaa. Nipilersortunut tusaqqissaagut. Nivi Nielsenikkut atussavaat Walking, takanna. As I'm walking earth through the streets in straight lines, we seem to hope life will go in a slow incline. You have it all planned out to the moon. I think that you should go on and get sidetracked. Anything you say could be traced back unless you lie. If you leave loose ends, they'll be circling 'cause they don't add up. Why should I play any games? I'll keep it simple, even plain. We won't be baited with the mundane. I'll take a chance any day. We won't be baited with the mundane. Nipilersortartutsinnut qujanaq, kingusinnerusukkut uterfigeqqulaarumaarpagut. Isiginnaartut maani pissanngavisi, tassa maani Louisep suaarutigilerpaa video unnummut toqqarneqarnerpaasimasoq. Tata, tata. Tallimanngorneq unnuppat maannimi unnuk manna toqqarneqarnerpaavoq video nummer 5. Takulaariartigu. Maannguaq, qaalaarnit. Uunga. Ajugaasorlu attavigisinnaannginnatsigu ataasinngorpat attavigiumaarparput. Aajunalu Kimmi paarivaa. Eqqugaa iPad Air 2. Pilluarit. Pilluangaarit, ajugaasoq. Taavalu tassa unnummut SMS-ersimasorpassuit akornanni aana maani Louisep paarisaa tassa iPhone 6. Taanna 16 gigabyte-imik annertussusimmik pinnattoq tassaavoq Susanne Niels Lundblad Sisimiuni, Olsen Sisimiuninngaanniit. Susanne Lundblad Olsen Sisimiuninngaanniit iPhone 6-innapputit, pilluangaarit. Unnuk isiginnaartut tamassi qujanarujussuaq SMS-ertusi. Tulliani tallimanngorneq unnuppat maanneqannginnissaa erseqqissaatigissavarput, tassa aqaguani arfininngornermi katersuiniartoqarnissaa pissutigalugu. Tamassi qujanarujussuaq, weekenderluarisi, Nivi Nielsenikkut aliikkusersueqqissapput, unnuk naalluarisiuk. You've been hiding drinks under your shirt, going round the corners for a puff. Would you care to show that side to your mom? Would it be good for you? Would it be good for you? Anyone else? I'll be damned if you ever thank me when I go out of my way to hide. Ooh, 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 ooh. You've been breaking hearts nobody's heard, pulling out secret strings, but it's never enough. Would you dare to take care of yourself? Would it be good for us? Would it be good for us? Anyone else? I'll be damned if I never find you when you go out of your way to hide. Would it be good for you? Would it be good for you? Anyone else? Would it be good for us? Would it be good for us? Anyone else? Qujan, qujanarujussuaq. Tallimanngorneq unnuppat manna aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat manna blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.